bersama Genjonet. Hari ini saya mau nunjukin cara nyabut atau mengganti mekanik keyboard. Ini keyboard saya ini nomor 6 nya nih double. Kalau dipencet gini nih dia akan tampilnya 2 kali. Jadi saya mau coba ganti dengan spare partnya. Cuman kan belinya tuh dapat media 4, dapat cadangannya 4, dapat pengaitnya lengkap untuk ganti. Jadi ini double, angka 6 nya double. Jadi kita mau coba ganti. Belum pernah nyoba bongkar ini, belum pernah. Ini mekanik keyboard Rexus. Modelnya RX MX2. Oke, langsung aja gimana cara gantinya. Saya juga belum pernah. Mari kita ganti sama-sama. Oke, ini keyboardnya nomor 6. Oke, ini pengait atau pencongkel untuk apa, keyboardnya, angka yang atas, dan ini buat nyambut mekaniknya. Nah, ini mau kita ganti switchnya, switch mekaniknya ini kita mau ganti. Ini cadangannya dapat 4, cadangannya dapat 4. Gantinya sih seperti ini. Jadi dikaitkan, kait, ditarik. Oke, ini kita coba buka. Oke, nomor 6. Kita atur dulu posisi ya biar mantap. Ini posisinya kita cabut. Kita tekan aja. Oke, ini udah terpasang, kencang, kita cabut. Nah, ini angka 6 nya sudah dicabut. Ini seperti ini. Angka 6 nya sudah lepas. Nah, tinggal switch mekaniknya kita cabut. Oke, langsung jauhnya kita cabut. Pastikan di sampingnya itu. Oke, nah. Oke, ini ditekan. Gini. Langsung dicabut. Nah, itu dia. Nah, jadi dicabutnya pas seperti ini. Nah, ini. Nah, itu ada paretnya atau apa namanya? Ada sisi di atasnya ini. Ini sisinya dimasuk, baru dikait ke atas. Nah, ini gampang-gampang, susah sih kalau dia masih nempel rapat sama keyboardnya. Congkel aja dari sebaliknya sedikit, baru kita congkel bagian atasnya. Nah, jadi ini yang rusak, ini yang rusak, udah kita cabut tadi. Double. Ini nggak ada bunyi klik lagi, tik ketik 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 ketik, udah nggak begitu. Ini mungkin kotor atau apa, coba ini kita perbaiki, bersihin. Nah, ini kita ganti yang barunya. Nah, bunyinya beda kan? Tuh. Nih. Bunyinya beda. Bunyinya beda. Nih, kita ganti yang baru. Gantinya gampang. Itu kan ada pinnya tuh 2. Pinnya tinggal dipasangkan dengan tuh. Dalamnya ada pinnya tuh 2. Dia ngikutin pinnya ini. Tuh. Langsung dimasukin saja. Kan? Ya, udah gitu aja. Udah masuk.
Oke, masuk. Tinggal masang ininya. Sebelum dipasang kita tes dulu apakah nyala apa enggak. Oke. Nah, ini tadi kita pasang. Kita mau tes. Ini laptop saya. Kita coba tes. Sebelum dipasang akarnya. Oke. Tuh, nyala. Berarti sudah pas pinnya. Warnanya biru, udah pas. Tinggal kita pasang tombol atas. Kita pasang tombol atas. Nah, ini tombol atasnya. Kita tinggal pasang. Masangnya dilepas saja ini. Langsung tombol 6 kita pasang. Sampai ditekan pelan-pelan. Oke. Kita sekarang coba. Oke, udah nyala. Ini kita coba. Oke. Iya. Nah, ini tombol 6-nya yang udah kita pasang tadi, atasnya kondisinya sudah normal. Kita tinggal tes di watt. Ini wattnya sudah kita tes ya. Oke, namanya bagus. Satu kali klik aja tuh. Nah, langsung kan, ceklek. Nah, berarti sudah normal. Oke, gitu aja panduan atau tutorial cara mengganti keyboard mekanik Rexus dari Canet. Sip.